Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi traha. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan di Kòrsou i Hulanda, pa Kòrsou felis atardi, pa Hulanda felis anochi. Pa nos un plaser di tin bosnan den sintonia i awe nos kier a kuminsá ku un serie di dos programa tokante diskriminashon, mirando ku tin e echo ku tin hopi hoben siguiendo e programa i hendenan ku praktikamente sea a lubida òf no sa di e historia di diskriminashon, ta bon pa dis refreská nan memoria pa asina ei bo por sigui bai dilanti saliendo for di un punto di bista históriko. Ke mende a base di bo konosementu di historia bo por bai dilanti. Si bo no tin konosementu di historia ta bira masha difísil pa bo por krese, desaroyá den un komunidat. Oyentenan e tópiko di diskriminashon a pasa masha straño mes den nos komunidat e luna aki. Luna di marto, luna ku Nashonnan Uní a dekretá universalmente pa konmemorá henter e asuntu di diskriminashon. Kiko ta diskriminashon? Diskriminashon ta un, laga nos bisa su signifikashon, ta un fenómeno ku ta eigenlijk sosiológiko den sernan humano ku ta un menasa kontra di igualdat. Ta hendenan ku ta kontra pa, por ehèmpel, aseptá, respetá e otro un banda di e medaya, laga nos yam'é asina. Bo tin diskriminashon den masha hopi kos, bo tin diskriminashon den sekso, den religion, bo tin diskriminashon den status sosial, bo tin diskriminashon den edukashon, bo tin diskriminashon den enseñansa, bo tin diskriminashon den masha hopi aspekto mes di bida. Diskriminashon ta un término, den términonan general laga nos bisa ta un manera di ordená i klasifiká laga nos bisa aktitutnan ku por ehèmpel ku animal òf ku un fuente di energia òf un por ehèmpel diskriminashon ku tin kontra di homoseksualnan, hendenan ku ta gusta hende di nan mes sekso, diskriminashon kontra di hendenan di koló, kua koló bo tin, kua rasa bo tin, kua kredo bo tin, kua religion bo tin. En todo kaso tin un skala di diskriminashon i Nashonnan Uní ta kontra di esaki. I pa nos por komprondé diskriminashon nos tin ku bai un tiki den storia. Nos tur ta kòrda kiko a pasa na aña diesnuebe seis nuebe durante 30 di mei. Ta un kombinashon di faktor ku a tuma lugá kontra di e yu Kòrsou, e oriundo, e krioyo di Kòrsou. Un di nan tabata ta E diskriminashon rasial ku tabata fuerte no na Kòrsou so, henter mundu i Merka tabata ta e foko di diskriminashon rasial. Si nos ta kòrda ku na aña 1963 a mata John F. Kennedy, 1965 a mata Malcolm X i na 1968 a mata tantu Martin Luther King komo Robert Kennedy, ruman di John F. Kennedy. Tur esakinan ta a base di e Nos bisa e prinsipio ku nan kier a introdusí e tur hendenan aki di igualdat den Merka. Na Merka por ehèmpel den añanan sesenta hende pretu despues di shen aña di aña nos bisa emansipashon di sklavitut sobra Merka tambe a introdusí di promé di yanüari di aña diesocho seis tres Abraham Lincoln ku tabata presidente di Merka e tempu ei a introdusí e abolishon di sklavitut na Kòrsou e tabata ta promé di yüli Na aña 18 63 tambe, mesun kos, mesun aña. Pero despues di shen aña ainda e hende kolor skur na Merka tin derecho di vota, por ehèmpel. Un por a bai skol Kaminda ku tin hende blanku, mester bai skol hende pretu so. E por a sinta den bus huntu ku hende blanku. Si un hende blanku drenta tin ku lanta dun'é su stul. E wc-nan, kaminda di bebe awa, tur esakinan tabata separá pa hende blanku apart i hende pretu apart. E hende blankunan tabata ta ultrahá. Nan tabata yama e hende koló skur bestia, animal, makaku. E no por ta igual na nos. Na Kòrsou no ta ta diferente. Na Kòrsou e no tabata diferente. Kiko a pasa na Kòrsou? E trahadó tambe ku tabata sintié oprimí, ku no tabata skuch'é, e tabata wòrdu menospresiá, diskriminá, a disdi di lanta ku tur e konsekuenshanan ku nos tur konosé awe. Kemeni, e kos ku nos ta bibando awor aki, por ehèmpel ku bo ta skucha na Ukrania, ta un tendensia di europeo fuerte, un tendensia fuerte ku europeonan tin, ku pa bo ta igual ku nan, bo mester ta di kabei blònd wou blou. Esei a pasa fo'i na dieskuater 92 ku Columbus a bin aki bou nan bin supuestamente deskubrí e paisnan di Latinoamerika, Merka, Karibe. Nan a bisa ku hendenan ku nan a topa, e nan ta yama nan indian pasobra nan a kere nan yega India, no ta hende pasobra nan tin paña bistí, nan ta papia un kos ku no ta komprondé, nan no tin Dios. Kimen di nan persepshon salí for di nan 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 Hulandes ta bisa hoedanigheid di nan di nan persepshon di nan pais di nan komunidat ta bisa ku si bo no ta meskó ku nos bo no ta nos. Kaminda ta mesun ser humano ku mesun sanger mesun kurpa mesun fisonomia tur kos meskó ku nan. Mesun kos hasi kende ku lo skur. Na hopi parti di mundu i Merka ku awe su boka ta grandi tokante di si destinashon Ukrania, Rusia bla bla te e kousante di mas grandi ku mundu a konosé den historia pa loke ta trata esaki. Na di shete 76 e Merika, esnan ku a yama nan mes merikano ta e irlandesnan ku a bin stablesé nan mes na Merka a lanta kontra gobièrnu di Inglatera a bringa kontra nan pa nan independensia. Na di shete shete seis, Merka haña su independensia for di Inglatera den luchanan sangriente. Despues ta tin e lucha den Merka mes entre e federalnan ku e konfederadonan, ku a bin kulminá den añanan diesocho sesenta i piko bin ariba. Kemendi no laga no hende konfundí bo. Na Kòrsou, si bo tabata ta di koló skur, Bo posibilidatnan pa subi den kalke funshon den kualke kompania òf departamento di gobièrnu tabata nulo, asta komo polis. Den añanan sesenta bo por a konta riba un man kuantu polis tabata den kader, ke men di tabata tin un posishon di liderazgo, den un man den añanan sesenta ku tabata di koló. Polis tabata predominantemente dominá dor hulandesnan. Marina, mesun kos. E ta konta pa tur departamento di gobièrnu, tur sin esepshon. E ta konta pa enseñansa. E ta konta den hospital pa kuido. E ta konta den dòkternan. Bo por haña un nòmber, por ehèmpel, un Martina dòkter den añanan sesenta. Un por haña un yu Kòrsou di un fam kirindongo dòkter di añanan sesenta, bo kabes no ta bon. Ke men hende ku nan boka grandi awe no, ainda diskriminashon ta fuerte den nos komunidat i nan tambe ta parti di esaki. Tin hende ku a eduká nan yunan te awe, awe aki ku nos ta viviendo na aña 2022, keda leu for di e pretunan, hende blanku bo ta. Kaminda nan ta blo bashí, nan no tin edukashon, nan ta bestia brutu, onbeschoft, pero nan kier sa ku nan ta mas ku hende di koló. Te awe tin hendenan ei, te awe tin di nan ku tin yu ku ta edukando nan yu men koku nan a wòrdu eduká, te awe aña 2022. Anto kon aki nos no por saka nan for di nos sistema miéntras ku no bin reedukashon pa loke trata diskriminashon. Ta tin barionan na Kòrsou ku bo por a drenta si bo tin koló ta skur. Ta tin kamindanan ku bo por kana anochi si bo koló ta skur. Polis ta para bo. Tabata tin asina tantu lucha na Kòrsou aki pa diskriminashon i no papia mes di e lucha di diesshete 95 kaminda Tula ku su amigunan a lucha pa libertat. Anto ora pastor Schenk a bin bishita Tula aya na e landhuis Puerto Marie, anto Tula a bis'é, Un ta bo mes a siña nos ku nos tur ta igual, ku nos tur a bin fe e mesun Dios, ku nos tur tin mesun Dios, ku nos tur tin mesun sanger kòrá ta kore den nos kurpa, nos tur tin mesun fisonomia. Awor ta dikon ora un baka kibra su pia ta wòrdu kuidá, anto ora un di nos kibra su pia e ta wòrdu ultrahá i asta matá. Shonnan den nos komunidat pa añanan largu i te awe e ta vigente, te awe. Si bo kue por ehèmpel nos welanan a lanta den e temporada di sklabitut, nan tabata tin problemanan hopi serio pa ku esaki. Un otro punto importante tambe den henter esaki ta ku dado momento nos ta tapa nos kara, skonde pa e realidat. Manera mi a bisa kaba, welanan ku nos, hopi di nos a konosé tabata trèk e yu koló mas abrí, mas seka, anto laga esun koló skur mas leu. Pasobra nan no por a yuda, nan a lanta den e tempu di sklavitut, asina e sistema tabata funshoná. Den tempu di sklavitut, esun katibu ku koló mas skur ta mas den kunuku, esun koló mas kla ta mas banda di e kas òf den e kas yudando e shon. Ta algu ku awor hinká den nos ku nos no a saka for di nos sistema te awe. Ta un realidat ku ora nos haña nos konfrontá òf ta enfrentá hendenan di koló mas kla, nos ta sinti nos inferior. Pasobra esei no a hinka den nos. Bo tin ku baha bo kabes, bo tin ku respetá, bo tin ku aseptá. Tur e kosnan aki ainda ta vigente den nos komunidat, ainda awe na aña 2022. Ke men di shonnan lo laga nos hunga ròl pretendé ku diskriminashon no ta eksistí den nos komunidat. Diskriminashon ta eksistí, e ta fuerte ainda. Boso ta kòrda den añanan nobenta e lucha ku, por ehèmpel, entre otro, señor Alcova liderando SITEC e tempu ei a hiba pa igualdat di salario, hende muhénan tabata wòrdu pagá pa e mesun trabou ménos ku hende hòmber. Hende muhénan den gobièrnu, si nan kasa òf haña yu nan tin ku sali fo'i den gobièrnu. Tin hopi kompania, por ehèmpel Shell, asta tempu di PDVSA ta ta mesun kos. Ke men diskriminashon den diferente forma, diskriminashon pa loke ta trata te awe nos hendenan ku un desabilidat físiko òf mental. Ta makuanti nan ta haña trabou na un kompania. Kaminda nan tin sierto abilidatnan ku nan por hasi masha bon mes sin ningun problema. Kuantu edifisio di gobièrnu i edifisionan privá tin e fasilidat pa un hende ku tin un desabilidat físiko por yega fásil, un hende den rolstul, un hende ku un vierpoot, un hende ku tin problema ku su pianan? Para ke tu i realisá ku e loke ta pa nos ta papia di dje aki ku ta diskriminashon ta asina fuerte hinká den nos sistema ku hopi bia nos ta pasa riba dje sin sa mes. Kuantu bia bo ta tende ekspreshonnan, por ehèmpel, e ta pretu pero bunita. Òf bo ta tende ekspreshonnan, por ehèmpel, e gai pretu ku e bon kabei. Òf e ta pretu pero e ta sabí. E tipo di ekspreshonnan ei te awe ta vigente den nos komunidat. No lubida ku na Merka, mas den e di dos parti di e programa aki, nos lo bai pone un tiki mas tantu énfasis riba diskriminashon rasial, pasobra esei tambe ta vigente te awe i e ta strobando henter e desaroyo ku nos ta pretendé di tin. E hulandes ta diskriminá nos semper, e ta keda diskriminá nos tambe pasobra segun e nos ta inferior, nos no tin su kapasidat, nos no ta hende manera e. Anto e ta, nos ta mir'é den nos gobernashon, nos ta mir'é den nan desishonnan ku nan ta tuma pa ku nos komunidat, nos ta mir'é den tur loke ku ta sosodé ora ta trata negosiashonnan entre gobièrnunan di e islanan aki i gobièrnu hulandes. Wak por ehèmpel e Konseho di Minister di Reino. Nan ta yema e Conseho di Minister di Reino pero no sin di participacion den dje. Cu excepcion di e tres ministernan plenipotenciario cu rato rato por sinta pero no tin masha peso compara cu e sobranan. Para ke nos realisa con nos a wordo discrimina pa añanan largo? Awor mi ta bisa ke tin cu sigui, no. Mi tin cu bisa cu nos tin cu par'é, pero nos tin cu par'é cu hechos. I na Nashon Uní ta papia di dje, pero nos no ta ni selebrá e dia na Kòrsou. Dia promé di mart ta dia ku ta konmemorá e lucha kontra diskriminashon di tur forma. Bo sa tende algu na Kòrsou? No. Tin peso tòg. Den nos segundo parti di e programa aki, mañan ku Dios ke, nos lo elaborá mas riba e diskriminashon rasial i religioso ku a tuma lugá den nos komunidat i prinsipalmente salí for di e óptika kon merikanonan a hasi el ku nan hendenan di koló aya na Merka. Pawe, nos kere ta kinan via di plataforma Entrevista ku bo sirbidor Robert Wiels, pa nos un plaser i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia.